Batuk kering merupakan refleks tubuh untuk mengeluarkan benda asing tanpa bantuan lendir atau dahak yang dihasilkan oleh sistem pernapasan. Batuk kering juga disebut batuk non-produktif. Batuk berdahak adalah batuk yang disertai dengan lendir atau dahak. Batuk berdahak juga disebut batuk produktif. Obat batuk kering ini, apabila Anda mengalami obat batuk kering tidak berhenti-henti, apalagi mengganggu waktu istirahat Anda, obat ini dapat merupakan baik dikonsumsi bagi Anda. Contohnya seperti diphenhydramine HCl dan chlorpheniramine HCl. Nah, yang kedua, manfaat obat batuk berdahak. Obat batuk berdahak ini, bila kandungan obat yang dijual secara bebas tidak dapat menghasilkan berhentinya batuk, maka Anda segeralah periksa ke dokter karena itu sangat berbahaya. Contohnya seperti kayak ada demam, nyeri, sesak nafas, batuk berwarna kuning dan kehijau-hijauan, dan berdahak campur darah. Bagaimana obat batuk bekerja? Obat batuk bekerja sesuai dengan fungsi bahan aktifnya masing-masing. Yang pertama itu ada antitusif, yang kedua ada ekspektoran, yang ketiga ada antihistamin, yang keempat ada dekongestan. Jadi, antitusif itu bekerja untuk meredakan batuk, sedangkan ekspektoran itu bekerja untuk meningkatkan jumlah dahak atau lendir yang dibuat oleh paru-paru, sehingga lendir lebih mudah keluar bersama dengan batuk. Yang ketiga itu ada antihistamin. Antihistamin itu menurunkan produk histamin. Hal ini akan mengurangi kebutuhan dan mengurangi jumlah sekresi yang diproduksi oleh paru-paru. Yang keempat itu ada dekongestan. Jadi dekongestan ini pembuluh darah di paru-paru dan hidung dipersempit sehingga dapat menurunkan kebentuhan. Obat batuk kering itu ada Woods, Vicks Formula 44, Sanadrol DMP, Siladex Contusi, Siladex DMP. Ada Codipron, Comix, Dextromethorphan, Codicaf, Activus Fucoxupesan, Codeine. Kalau obat batuk berdahak ada Silex, Triaminix, Activec, OBH Kombi, Benadryl, Bisolfon, Lasal, Alerin, Contusi, dan Mucohexin. Obat batuk kering yang pertama itu ada WOTS. Efek samping yang kadang-kadang timbul itu seperti gangguan saluran pernapasan, dan efek samping yang jarang terjadi itu alergi kulit dan mual. Terus yang kedua ada Vicks Formula 44. Efek sampingnya itu biasanya seperti gangguan pernapasan seperti mual, muntah, sembelit, dan menimbulkan kantuk. Terus yang ketiga itu ada Codipron. Beberapa efek sampingnya itu biasanya mual, muntah, mulut terasa kering. Terus yang keempat ada Comix. Efek samping yang mungkin terjadinya itu biasanya pusing, mulut, hidung, dan tenggorokan terasa kering. Terus yang kelima ada Codeine. Efek sampingnya itu biasanya pusing, terus mual, muntah. Batuk berdahak, yang pertama itu Silex, efek samping seperti sakit kepala, mual, konstipasi, diare. Terus yang kedua OBH Kombi, efek samping seperti gangguan ringan pada pencernaan, mengantuk, dan mulut terasa kering. Terus yang ketiga ada Lasal, efek samping yang mungkin terjadi gemetar dan jantung berdebar. Terus yang keempat ada Mucohexin, efek samping seperti perut terasa kembung, terus ngantuk, terus mual. Terus yang kelima itu ada Alerin, efek sampingnya biasanya pusing, mengantuk, dan mulut terasa kering.